Алыхуызон рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ уыдысты Ходы хъӕуы цӕрджытӕн сӕ ӕхсӕнадон царды бындуртӕ. Ам кӕддӕр цард цӕджджинагау куы фыхти, дыууӕуӕладзыгон хӕдзӕртты ӕмӕ гӕнахты цӕрджытӕн сӕ нымӕц минмӕ ввахс куы уыд, уӕд уӕздандзинад, ӕфсарм, ӕхсар, намыс ӕмӕ лӕгдзинад уыдысты адӕмӕн сӕ тӕккӕ кадджындӕр миниуджытӕ. Таурӕгъты хуызы ӕрхӕццӕ ис адӕмӕн сӕ дунембарынады зонындзинӕдты ӕмӕ хабӕртты кой абоны дугмӕ. Хъӕздыг лӕг, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕм уазджытӕ арӕх цыдис. Ӕмӕ стыхсти. Мӕ, дам, кусын, кусын ӕмӕ мын цы адӕм хӕрынц. Мӕ дӕснымӕ фӕцыдис. Мӕн афтӕ, афтӕ, афтӕ у мӕ хъуыддаг, кусын мӕм цы адӕм хӕрынц. Уӕд ам афтӕ скӕн, уӕд ам мӕм мачиуал цӕуа. Айдӕр цыдӕртӕ скодта, ӕрдӕсны цыдӕр ӕвӕццӕн уӕд зыдтой ӕмӕ лӕгмӕ уазӕг нал цӕуы. Мӕ-иу цас рацыдис ӕмӕ лӕг смӕгуыр и. Ӕмӕ йӕм фӕстӕмӕ ныццыд мӕ, дам, ын цы бакуыстай? Дам, цы бакуыстон, цы мын агуырдтай, уый дын скодтон. Уӕд ам уӕдӕ куы смӕгуыр дӕн. Уӕд ам мӕгуыр уый тыххӕй сты. Уӕд ам дӕм цы уазджытӕ цыдис, уыдонӕй дзы алчидӕр фарн уагъта, амонд дзы уагъта. Уӕд ам ды уыдон амондӕй хъӕзныг кодтай. Уӕд ӕм нал цӕуынц мӕ мӕгуыр кӕнын байдыдтай. Уӕд ам ын уӕдӕ фӕстӕмӕ скӕ, ӕмӕ мӕм уазджытӕ куыд цӕуай, афтӕ мын скӕ. Фӕстӕмӕ лӕг йӕ къӕхтыл слӕууыди, цӕрын байдыдта. Ӕртӕ фсымӕры цардис. Мӕ куы марди, уӕд сӕм сӕ фыд фӕдзырдта. Уӕй уын фӕдзӕхсын, уӕ кӕрӕдзийӕ макуы ахицӕн ут. Ӕмӕ цардысты, хъӕзныг цардысты. Ӕмӕ хистӕр ӕфсымӕр бӕхыл-иу сбадтис, афтӕ чындзӕхсӕвтӕтты зылди. Кӕстӕртӕ куы куыстой, ӕмӕ цард сыл калди. Мӕ устытӕ рхастой, уӕддӕр афтӕ цӕрынц. Уӕддӕр сылгоймаг хъапхай дӕр у. Мӕ лӕгты джыбы кӕнын байдыдтой, ахицӕн уӕм. Айдам махӕн цы у, мах кусӕм, уый чындзӕхсӕвтыл зилы, рацбац кӕны. Мӕ дам, мӕнӕ цы кусӕм, уый нӕхи уыдзӕни. Мӕ йӕм баминӕвар кодтой ахицӕн уӕм, зӕгъгӕ. Мӕ сын ай ӕфсымӕр уӕ фыд ын цы фӕдзӕхста, уый уӕ зӕрдыл дарут, нӕхицӕн кӕнӕм. Уӕд та дыккаг хатт. Мӕ сын уӕд ӕфсымӕр, дам, уӕд тӕригъӕд уӕхи. Мӕ сӕм цы уыди, уый цыппар дихы акодта. Мӕ дзы фӕйнӕ дихы радта, иннӕ адих кодта, йӕ дыууӕ фсымӕрӕн радта. Мӕ хайгӕ уӕддӕр куыд зылди, афтӕ зилы мӕ хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр кӕны. Адон ӕхсӕв-бон нал зыдтой, зилынц. Ӕмӕ мӕгуырӕй-мӕгуырдӕр кӕнынц. Мӕ, дам, нын ай цы хабар у, зӕгъгӕ мӕ, дам, фӕцӕуӕм ӕмӕ, дам, Хуыцауы бафӕрсӕм. Мӕ бӕхтыл сбадтысты, фӕцӕуынц ӕмӕ, дам, Уастырджи сыл бамбӕлди зӕронд лӕджы хуызы. Мӕ цӕуынц, цӕуынц, цӕуынц ӕмӕ иу уобаумӕ бахӕццӕ сты, ӕрталынг сыл ис. Мӕ, дам, йе дарддӕр нал фӕцӕудзыстӕм, ахсӕв йӕм бафысым кӕнӕм. Бӕхтӕ суагътой ӕмӕ уобау дуар байгом ис. Мӕ бацыдысты мӕ мидӕгӕй рухс фӕнгтӕ дӕлӕмӕ сӕттынц алы хӕрдалы нозтӕй. Мӕ уӕле зӕронд лӕг бады, адон ӕрбадтысты мӕ скуывта. Ӕхсӕв лӕппу райгуырдзӕнис. Ӕмӕ нӕ йӕ цард алцӕмӕй дӕр афтӕ уӕд. Ӕмӕ бахордтой, бахсӕвиуат кодтой, райсомӕй бӕхтыл сбадтысты мӕ та цӕуынц. Та афтӕ иу обаумӕ бахӕццӕ сты мӕ, дам, дарддӕр нал фӕцӕудзыстӕм мӕ бахсӕвиуат кӕнӕм. Мӕ та бацыдысты мӕ та уӕле зӕронд лӕг бады цыдӕр талынг хӕдзар, талынг къуымтӕ. Мӕ та скуывта, мӕнӕ ӕхсӕв лӕппу райгуырдзӕн, мӕ йӕ цард алцӕмӕй дӕр афтӕ уӕд. Ӕмӕ та уӕд дыккаг бон дӕр афтӕ фӕцыдысты. Мӕ та афтӕ иу обаурӕбынмӕ бахӕццӕ сты мӕ та. Бафысым кодтой мӕ талынг къуымтӕ, ницы дзы хӕринаг дӕр нӕ. Мӕ та сын скуывта хистӕр ӕхсӕв мӕ лӕппу райгуырдзӕн мӕ йӕ цард алцӕмӕй дӕр афтӕ уыд. Мӕ ӕртыккаг бон куы раластой, сӕ Уастырджи дзуры, цӕй дарддӕр, дам, ма цӕут. Мӕ, дам, цалынмӕ нӕ хъуыддаг базонӕм, уӕдмӕ цӕуӕм. Мӕ, дам, ӕз Уастырджи дӕн. Хистӕрӕн чи бадт, уый та, дам, Хуыцау уыди. Мӕ, дам, мӕнӕ фыццаг ӕхсӕв куы куывта, уӕд, дам, уӕ хистӕр ӕфсымӕрӕн куывта. Дыккаг ӕхсӕв та мӕнӕ астӕуккаг ӕфсымӕрӕн, ӕртыккаг ӕхсӕв та, дам, мӕнӕ кӕстӕрӕн. Мӕ, дам, сымах дӕр уый амондӕй цардыстут. Мӕ, дам, уӕ фыд зыдта уыцы хабар, мӕ, дам, уӕ хицӕн кӕнын уый тыххӕй нӕ уагъта. Мӕ, дам, ын хӕргӕнӕн ницы и, Хуыцау ыл стӕрхон кӕна. Уымӕн ивӕн нӕй. Бацӕут мӕ, ма уӕ кӕд бауадза, уӕд иумӕ рцӕрут, ӕндӕр уын ницы тӕрхон и. Бацыдысты мӕ лӕг кӕрдзын асаста, дам, ын лӕгъстӕ кодтон. Кӕд ӕй баныхӕссит, уӕд ӕрцӕрӕм. Фыдӕлтӕ дӕр афтӕ загътой. Хӕдзары, дам, фос дӕр вӕййы, куыдз дӕр вӕййы, мӕ хой амондӕй фӕцӕрынц. Мӕ, дам-иу хой куы нуал вӕййы, уӕд смӕгуыр вӕййынц. Йӕ та хӕдзары бинонтӕ иу намонд вӕййы, мӕ хой куы амӕлы, уӕд сыл цард ныккӕлы. Ахӕм хабӕрттӕ дзырдтой. Зындгонд сты Ирыстоны Санаты Семы хабӕрттӕ. Стыр зондджын адӕймагыл нымад уыд Сем, уыди мӕлгъӕвзаг. Адӕмы уырныдта, цы зӕгъа, уымӕн ӕнӕрцӕугӕ нӕй, зӕгъгӕ. Бирӕ таурӕгътӕ, ӕмбисӕндтӕ ӕмӕ базырджын ныхӕстӕ баззад Семӕй. Бӕсты фӕстаг уыдзӕн дон ӕмӕ уырысы, дзырдта Сем. Ахӕм фӕлтӕр уыдзӕн, ӕмӕ адӕймаг базырджынӕй тӕхдзӕн. Куыдфӕстагмӕ сӕрд ӕмӕ зымӕг сӕмхӕццӕ уыдзысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ма бирӕ ахӕм цымыдисаг ныхӕстӕ баззад Семы фӕстӕ. Фӕлӕ ма Семӕй уӕлдай алы комы дӕр уыд ӕндӕр дӕсны зонынджын лӕгтӕ дӕр. Ныр мӕ фыд мӕн абон цыдӕриддӕр цардис, уыдон иууылдӕр дзырдта. Мӕнӕ-иу дзаумӕттӕ уӕд кӕм уыди дзаума? Мӕнӕ ӕмпъызтыты йедты цыдысты адӕммӕ, дам, уый ахӕм заман скӕндзӕн, мӕ, дам, дзаумӕттӕ хӕдзӕрттыл хӕсдзысты, лхӕнӕг сӕ нал уыдзӕни. Стӕй, дам, уым бӕстӕ гом дуар суыдзӕни. Кӕдӕм дӕ фӕнды, уырдӕм цу. Стӕй уын ахӕм заман скӕндзӕни, мӕ, дам, адӕмӕн сӕрбос нал уыдзӕни. Хицау бӕрӕг нал уыдзӕни. Цыдӕриддӕр загъта, иууылдӕр цыдысты. Стӕй, дам, ма кӕддӕр мӕн ахӕм цард уыди. Мӕ, дам, адӕм афтӕ зондджын сты, мӕ хурӕй машинӕтӕ цыдысты. Мӕ, дам, уӕд хъаймӕт скодта ӕмӕ сӕ фесӕфта Хуыцау. Йӕ уӕлӕ хохмӕ куы ссӕуай, тӕккӕ фцӕгыл, уым доны змис и. Мӕнӕ доны дурты йеддӕмӕ денджызы змис. Мӕ, дам, ай денджыз уыди. Мӕ та, дам, хӕрдӕр адӕм афтӕ куы сдӕсны уой, уӕд та, дам, хъаймӕт уыдзӕни. Мӕ, дам, уӕд донӕй уыди, ныр та, дам, артӕй уыдзӕни. Йӕ фыдӕлтимӕ бастдзинады тӕгтӕ цы адӕмхатт фесафы, уый сидзӕр сывӕллонау ӕнӕбон свӕййы. Фӕлтӕрты фӕлтӕрддзинад ӕнусты тымыгъы сфидар вӕййы, ӕмӕ фыдӕлты ныхасӕн уымӕн хъӕуы стыр аргъ кӕнын. Бирӕ ирон таурӕгътӕ баст ис алы мыггӕгты равзӕрдимӕ. Ходы фыццаг ӕрцӕрӕг Хъайтыхъы ӕмӕ Тедейы тыххӕй дзырдтам раздӕры равдысты. Ходы ма цы ндӕр мыггӕгтӕ цард, уыдоны цардвӕндаг дӕр баст уыд бирӕ цымыдисаг хабӕрттимӕ. Къодотӕ бирӕ бинонтӕ уыдысты. Мӕ фӕззыгон фӕззӕджы куыстытӕ кодтой, чызг та сӕ чындз та зӕрдӕхсайгӕ уыди, гуыбынджын уыдис. Мӕ дуармӕ кодтой йӕд. Хӕринаг стыр раджы бирӕ бинонтӕ нӕ уыдысты. Мӕ ӕвӕццӕгӕн хӕринагмӕ дӕр рауадис, мидӕмӕ дӕр-иу бауад, йӕхи дӕр-иу руагъта. Ме фыдӕлтӕ куыд дзырдтой, афтӕмӕй цӕргӕс калм рацӕйхаста. Мӕ йын ӕрхауди, маджы ныххауди. Мӕ сфыхти хӕринаг, ӕрбацыдысты куыстытӕй, талынджы уӕд цӕй цырӕгътӕ уыдис. Уӕд ам хистӕргай хордтой, чындз-иу фӕстагмӕ хордта. Мӕ куыд хордта, афтӕ хаудысты. Мӕ чындз иунӕгӕй аззади. Мӕ мад куы суртӕ дӕр хъӕу уыдис, ацырдыгӕй стыр мызур дӕр хъӕу уыдис ӕмӕ фӕфӕдис сты, уӕд уый цы хабар у, зӕгъгӕ. Мӕ сӕ бафснайдтой. Мӕ, дам, чындз та хохы дыгурӕй уыди. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн куы ркаст, уӕд ам иу цы ми кӕндзынӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ цӕгат та ӕвӕццӕгӕн цӕрӕг цӕгат уыдысты ӕмӕ уырдыгӕй рацыдис. Ныр мӕнӕ Хъивон, зӕгъгӕ, уырдӕм куы фӕцӕйхӕццӕ кодта, уым дзӕбидыры сӕрхины. Хём Уастырджийы кувӕндон ис. Уӕд ам хём ӕддӕуӕзы лӕууыдис. Мӕ хём хӕстӕг йӕ уӕрджытыл фӕбырыди чындз. Уӕд ам куывта, къодотӕ ӕвӕстаг куыннӕ фӕуой, афтӕ. Мӕ уӕд йӕ цӕгатмӕ бацыдис, уым та, дам, низ цыди. Мӕ адӕм марды кодтой. Мӕ мад ӕфсегъӕй мах сӕфгӕ кӕнӕм, уӕд мад та кӕдӕм ӕрбацыдтӕ? Мӕ, дам, артӕ уым бӕттӕн ног конд зӕппадз уыди, цы уыди, мӕ, дам, уым бабыр. Мӕ мӕнӕ гас чи уа, уый дын хӕринаг хӕсдзӕнис. Мӕ уӕд иуырдӕм бабырыдис, мӕ йын лӕппу райгуырди. Мӕн искуы фӕсивӕд рацыдис ӕмӕ йӕ цӕгаты рцарди, кӕдӕм ма рацыдаид. Ӕмӕ слӕгимӕ, дам, дзы хӕйтмардзӕ лӕппу рауади. Мад дӕр зӕронд кодта, уӕдӕ цы кодтаид. Мӕн иу изӕр афтӕ зӕгъы лӕппу, зоныс, нӕ хабар куыд у, уый. Ӕз дӕр мӕнӕ зӕронд кӕнын. Мӕ, дам, дӕм цӕмӕй мӕ зӕрдӕ ма ӕхсайа, уый тыххӕй исты хъуыддаг бакӕн. Уӕд ӕвӕццӕгӕн лӕппу дӕр ахъуыды кодта, уӕдӕ цӕгӕй ай куыд уыдзынӕн иунӕгӕй куы аззайон, уӕд ӕмӕ йын райсомӕй ӕфсӕры сыхаг хъӕуы кӕмдӕр ӕвӕццӕгӕн ӕртӕ хойы уыди. Ӕви кӕстӕр чызгимӕ зонгӕ уыди, цы уыди, нӕ зонын, фӕлӕ, дам, хеуырдӕм цӕуын, кӕд изӕрмӕ нӕ фӕзынон, уӕд иумӕ мардыл нымай. Мӕ бацыди чызгмӕ, ӕвӕццӕгӕн, исты хуызы фӕхабар кодта ӕмӕ чызджы раскъӕфта. Мӕ адӕм хъӕр кӕнынц, чызджы фӕхӕссы, чызджы фӕхӕссы, мӕ, дам, хосгӕрсты рӕстӕджы мӕ уыдон та афтӕ банхъӕлдтой мӕ бирӕгъ сывӕллон фӕхӕссы. Стӕй уӕд Рӕджиаумӕ йӕ фӕсте расырдтой. Мӕ, дам, ӕм чызг дзуры, ды, дам, ӕз, дам, дын ифтындздзынӕн, мӕ, дам, дыхсгӕ кӕ фӕстӕмӕ. Уӕддӕр йӕхи дӕр фӕндыди. Мӕ, дам, ёз тӕхгӕ-тӕхын чызджы дӕр йӕ хъӕбысы фелвӕста ӕмӕ бӕхӕй рагӕпп кодта ӕмӕ мӕсыджы фӕмидӕг и. Мӕ, дам, йӕ мад рацыд, мӕ, дам, афтӕ слӕууыди. Мӕ куы рбацӕйхӕццӕ кодтой, уӕд кӕлмӕрзӕн фӕндагыл айтыдта. Мӕ, дам, йӕ уӕрджытыл ныллӕууыди. Мӕ Витимӕ сӕрмӕ ас адӕймӕгтӕ дӕр уыдис. Мӕ, дам, сӕм дзуры, мӕ иунӕджы мын нывӕстаг ма фӕкӕнут, ма мын ӕй бахъыгдарут. Мӕ, дам, сын зӕронд лӕг афтӕ зӕгъы, иууылдӕр ныллӕуут, уӕ бӕхтӕ фӕстӕмӕ раздахут, мӕ фӕстӕмӕ цӕут. Езитӕ, Хабӕт ӕмӕ Дулатӕ, уыдон, дам, ӕртӕ ӕфсымӕр уыдысты. Ерыдонимӕ рвадиуӕг кӕнӕм, не хсӕн чызг куырд нӕма уыди никуы. Уыдон та Лӕцы цардысты Куырттаты комы. Мӕ афтӕ цуан ӕрбафтыдис. Уӕддӕр цуанон, дам, цадаг нӕ басгара, уый сырдджын хонымӕ. Афтӕ зилгӕ-зилгӕ мӕ ардӕммӕ бӕстӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мӕ хъайтыхъӕн ӕфсӕздӕр, дам, ам ӕрцӕрон. Ӕмӕ куы рцарди, уӕд ын йӕ чызджы радта. Ӕмӕ йӕ уӕлӕ хъӕуы сӕрӕй уӕлӕмӕ, мӕнӕ ма мӕ фыд загъта, ӕмӕ, дам, ахӕм бӕласы бындзӕфхӕдтӕ хъӕд уыди. Мӕ хион хай йын кодта зӕххӕй. Мӕнӕй афтӕ уӕлӕ мын хъӕд раттыс, цуанон лӕг дӕр мӕ кусгӕ нӕ бакӕндзынӕн. Мӕ йын хъӕд бахай кодта. Мӕ хион цъысымтӕ сӕ хуыдтой, ну зонын ма сӕ ӕз нал сты бӕрӕг, фӕлӕ дзыхъхъытӕ скъахтой. Фӕлӕ сӕ уыдоны взагӕй цъысымтӕ хуыдтой. Мӕ йын сӕртӕ сын скодтой. Мӕ-иу зиӕнсты куы бауади, уӕд-иу фӕхъил и, мӕ-иу фӕстӕмӕ ахгӕдта. Мӕ дзы афтӕ арс ныххауди. Ме рдӕр алыхуызон зӕппадзы ныгӕд сты, арс дӕр мӕ дыууӕ ӕфсымӕры дӕр. Ныббырыдысты йӕм ӕмӕ сӕ амардта, арс конечно уӕддӕр арс арс у, фӕлӕ адон дӕр амардтой. Ме рдӕр йом ныгӕд сты иу ран. Ӕмӕ дзы афтӕмӕй мӕнӕ, дам, дзы хӕйрӕджы карк ныххауди. Мӕ йӕ зӕрӕй агуырдта, мӕ йын чи загъта, уый ӕз дӕр нӕ зонын, фӕлӕ, дам, нын йӕ зийы цъысым ӕрцахста. Мӕ, дам, хеуыйау иуӕй-иумӕ фӕцыдысты. Йӕ цуат дӕр уыдон куы уыдаиккой ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр уыдон куы уыдаид. Уӕд ам гъеуӕд мыггаг мӕлын байдыдтой. Мӕсыг дӕр ӕрдӕгамадӕй баззади, дӕлӕ сӕ мӕсыг. Мӕ ма дзы иу зӕронд лӕг баззади. Мӕ гъеуӕй дӕснымӕ фӕцыдис. Мӕ йын уый афтӕ зӕгъ, мӕнӕ йын алыаз дӕр куывд кӕ. Мӕнӕ йӕ ног аз куы фӕвӕййы зӕронд нымадӕй, гъеуӕд майрӕмбон ӕхсӕвын, уӕд алы хӕдзар дӕр-иу, кӕй бон цы уыди, уый туг суагъта, куывд-иу ын скодтой, кӕрӕдзийы хуыдтой. Йӕ чызг чындзы кӕцы уа, дын дзы хӕрӕн нал и. Чындз куы рхӕссы, уӕд ын дзы хӕрӕн ис. Ӕмӕ уӕд уӕй уӕртӕ Гӕлиатӕм мидӕгмоймӕ бацыдис зӕронд лӕг. Мӕ йын уым фондз лӕппуйы райгуырди. Мӕ куы рахъомыл сты, уӕд сӕ кӕстӕр ӕфсымӕр афтӕ дам мӕ фыдыбӕстӕ дзӕгъӕл нӕ уадзын. Уый фӕстӕмӕ ӕрбалыгъди. Иннӕтӕ уым баззадысты. Мӕ афтӕ загътой, иу мыггаг стӕм, уыцы куывд уыдон дӕр кӕнынц, мах дӕр ӕй кӕнӕм. Аргъӕутты хуызӕн таурӕгътӕ дӕр авдсӕрон фӕхонынц. Алыхуызон чысыл ивддзинӕдтимӕ ӕрхӕццӕ абонмӕ Сӕхуджы таурӕгъ. Урс хохы бӕрзӕндӕй зыны Сӕхуджы лӕгӕт. Ардӕм кӕцӕй сыфтыд йӕ бинонты къордимӕ ӕмӕ зынвадат лӕгӕты цӕмӕн ӕрфысым кодта, уыцы сусӕгдзинад ничиуал зоны. Цӕргӕсау Сӕхуыг хӕтӕнты, цӕуӕнты зылди ӕмӕ йӕ арф цӕмӕ ӕххӕст уыдон йӕ лӕгӕтмӕ хаста. Уым ӕм комхӕлиуӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты йӕ цыппар хъӕбулы – Макка, Толпар, Золо, Цӕрӕк ӕмӕ сӕ мад. Ардӕм хӕстӕг Ксурты хъӕуы йӕ ӕрцӕрын нӕ уагътой ӕмӕ йын зӕххы хай нӕ лӕвӕрдтой уымы цӕрӕг мыггаджы тӕвдтуг фӕсивӕд. Ӕмӕ афтӕмӕй ӕнӕбары тохы Сӕхуыг фӕтуджджын ис. Афтӕ-иу дзырдтой Сӕхуыг. Мӕ 12 мыггагӕй туджджын уыди. Мӕ нӕм уыди мӕнӕ Гатетӕй ӕрдхорд. Мӕ ма изомы ӕрбауадис. Мӕ йӕ туджджынтӕ йӕ фӕстӕ зылдысты. Мӕ хай балхӕдтой. О, ӕрдхорд. Ӕмӕ, дам, уӕ ма ды дӕр дзы фервӕздзынӕ, мах дӕр нӕ туг райсдзыстӕм. Ердӕм дын дӕ усимӕ хӕты. Искуы, дам, ма иу ӕркӕс, цы лыстӕг, дам, ын бахуый йӕ дзаумӕтты йедтӕ, йӕ дзабырты йедтӕ. Уый та бӕрӕг лӕг уыди мӕ йын тӕригъӕд кодта ӕмӕ йын бакой кодта йӕ дзаумӕттӕ, уӕдӕ фыццаг куыд уыдис. Ӕмӕ ай дӕр куы ркасти, уӕд ӕвӕццӕн ахъуыды кодта, ӕвӕццӕн цӕгӕй у, зӕгъгӕ мӕ. Дам дӕ ницы хъӕуы, ӕрбацӕудзӕн, нӕ уый та ӕвӕццӕн ӕгъдауджын лӕг уыди. Мӕ дам дын мӕ фӕтӕргай кӕй истӕуыл. Кусарт ын акӕ, ӕхца йын бафыстой. Ме мбал мӕ кусарт акодта. Ӕмӕ куы рбадтысты, уӕд ын афтӕ зӕгъы, ме рдхордыл, дам, дӕ нымайын, фӕлӕ, дам, мын мӕ усимӕ хӕтыс. Райтагъд дауджын лӕг уыдис мӕ сыстадис. Мӕ, дам, дӕ къӕбӕр бахӕрынмӕ нӕ бӕззы. Ӕз, дам, дӕ ме фсымӕрыл нымадтон. Ам, дам, ма мын ды мӕ сӕр кӕм фӕтъыссон, уый. Мӕ, дам, мӕ ды дӕр ауӕй кодтай. Мӕй куы рацӕйцыдис, нал ныллӕууыд, йе руӕздан лӕг уыд, уӕд ын ӕй цырагъ йӕ сӕрмӕ хаста. Куыд ныхасгонд уыдысты, афтӕмӕй ӕй бамбӕрста. Фӕлӕ йе хсын нӕ бауӕндыдысты уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы лӕг нӕ уыди. Ӕмӕ цӕуы, цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уыцы дур дӕр зонын, кӕмӕй амардтой, уый. Мӕ уырдӕм куы ахӕццӕ ис, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дуры сӕрмӕ схызтис мӕ сӕм дзуры: Зонын ӕй, мӕ фӕстӕ цӕут, уый. Мӕ, дам, мӕнӕн мӕ цард ницыуал у. Иунӕг ӕрдхорд ма мын уыди, уый дӕр, дам, ма уӕй кодта. Мӕ, дам, мӕ фехсут. Мӕ адон ӕддӕр нӕ уӕндыдысты. Мӕ сын афтӕ куы бамарат, уӕд иумӕ мӕ бӕхыл бабӕттут. Мӕ, дам, уӕд топ систа, мӕ, дам, ӕй афтӕ дурыл ныццавта. Ӕртӕ, дам, ма мӕ цӕмӕй тӕрсут. Ме уӕд фехстой. Ме бӕхыл бабастой, мӕ, дам, лӕгӕты бынмӕ куы базыд, уӕд бӕх ныууасыд ме. Базыдта, сылгоймаг сты, нал ис. Раздӕр цырӕгътӕ сыгътой, цырагъ нӕ уыдис, мӕ мӕнӕ нӕзыйы цырӕгътӕ скодтой мӕ уыдон рухсмӕ кодтой сӕ хъуыддӕгтӕ. Ахӕм къодах йӕ ккой ӕрцӕйхаста. Зӕронд лӕг. Ну, цас ыл цыди, фӕлӕ, дам, хӕйрӕджы бирӕгъ расырдта. Йӕм хъӕр кӕны фервӕзынмӕ кӕ. Ӕмӕ йӕ ралгъыста. Мӕ хӕйрӕг дӕр лгъитгӕ кодта йӕ мӕгуыр зӕрдийӕ. Мӕ, дам, уӕдӕ дӕ разы де ккой цы къодах хӕссыс? Цалынмӕ, дам, хой судза. Уӕд ма, дам, дын цӕрӕнбон. Мӕ йын уӕд айдӕр арфӕтӕ ракодта, уӕд, дам, ӕз дӕр бафснайдзынӕн. Не рхастам йӕ кӕмдӕр бафснайдта къодах. Уӕд ам афтӕ базӕронд и, ӕмӕ уисойы сӕрты ахизынхъом, дам, нал уыдис. Мӕ уӕд хъӕргӕнджытӕ арвыста ӕмӕ къодах рахӕссын кодта. Мӕ йыл бандзарын кодта. Ӕмӕ, дам, уӕд йӕ уд систа къодах сыгъд куы фӕци, уӕд. Ной дӕр афтӕ загътой мӕнӕ. Йер мӕнӕ афтӕ искуы цӕуыс, мӕ искуы мӕнӕ хъӕддӕтты, мӕнӕ хохы хъӕрзын куы хъусай, уӕд, дам-иу ӕлгъитгӕ ма ракӕ. Фӕлӕ, дам-иу мӕнӕ афтӕ дӕ дзаумӕ исты йед ратон. Мӕ, дам-иу зӕгъ, дӕ хъуыддаг уымӕй рӕуӕгдӕр, уӕд, дам, аргӕ фӕкӕны хӕйрӕг. Мӕ, дам, ӕй ӕлгъитӕн нӕй, фӕлӕ, дам, ӕй афтӕ ратон. Мӕ, дам, афтӕ зӕгъ, дӕ хъуыддаг уымӕй рӕуӕгдӕр. Ӕриу ахӕм ныхӕстӕ. Мӕ дын уӕд арфӕ ракӕндзӕн уый дӕр. Рагон дугӕй баззад диссаджы таурӕгъ алайнаг сахар Златы рӕсугъд Азаухан ӕмӕ Ӕмзоры тыххӕй. Уыцы таурӕгъы ӕнгӕс таурӕгъ баззад Уӕллаг Ходы дӕр. Уый та баст у Ахмӕты цыртимӕ. Серьем тӕккӕ хохы сӕр ис цырт. Мӕ ӕз дӕр сывӕллонӕй рынмӕ цыдтӕн цуанӕттимӕ. Ме взӕрон цуанӕттӕ афтӕ загътой, цӕмӕй йӕ ном ма ферох уа, уый тыххӕй, дам, ӕй кӕрӕдзимӕ дӕттӕм. Мӕ, дам, уыди туаллаг лӕппу. Мӕ цуаны уыдис, мӕ не рцыдмӕ йӕ бинонты зӕй аласта. Мӕ гуырдзымӕ афтыдис, ххуырсты бацыд Илдармӕ. Ӕмӕ цас фӕкуыста, Хуыцау йӕ зонӕг, фӕлӕ йын ницы бафыста. Мӕ хсӕвы сыстадис ӕмӕ йын йӕ рихи алыг кодта. Стӕй, дам, йӕ фырт амардта. Мӕ ралыгъдис. Мӕ, дам, нӕхимӕ куы нлӕууӕн, уӕд мӕ уӕддӕр агурдзысты ӕмӕ мӕ нымуддзысты. Мӕ ардӕм ӕрбадзмӕ ацы хӕхты цардис. Ну, цуан кодта, цуанӕй цардис. Мӕ йыл Дыгуры цуанӕттӕ бамбӕлдысты. Мӕ, дам, сынафсӕг ай мӕнӕн гӕнӕн нӕй, цы фӕуӕн уый мын нӕй. Иунӕгӕй баззадтӕн, афтӕ мын мӕ бинонты зӕй аласта, афтӕ ӕххуырсты фӕкуыстон, ахӕм ми бакодтон. Фӕлӕ, дам, сымах, дам, цы рахау-бахау кӕнут? Мӕ, дам, нӕ хъӕуы ис авд ӕфсымӕры. Мӕ, дам, сӕм ис тынг рӕсугъд хо. Мӕ, дам, цӕрӕг хӕдзар сты. Фӕлӕ, дам, чызгӕн йӕ ирӕд уый у. 100 бонмӕ 100 сырды марды чи рбахӕсса, уымӕн ӕй дӕттынц, ӕндӕр ӕй никӕмӕн дӕттынц. Ӕмӕ, дам, ӕвӕццӕгӕн, лӕгдзинадӕй ӕвзӕрстой. Айдӕр фӕхъуыды кодта ӕхсӕвӕй-бонӕй, дам, ам дӕн, мӕ, дам, сӕм баминӕвар кӕнон. Мӕ сӕм баминӕвар кодта ӕмӕ бафидыдтой ирӕдыл. Мӕ цӕуын байдыдта, цуан кӕнын байдыдта, ӕвӕццӕгӕн иу дыгӕйттӕ дӕр амардта, куы бамбӕлди, уӕд ма алы бон дӕр сырды мард хаста. Мӕ, дам, уӕдӕ фӕстагмӕ ахӕм дзӕбидыр амардзынӕн, мӕ, дам, чындзӕхсӕв фӕстӕ йӕ сыкъатӕм йемӕ кӕмӕн ахӕссон, ахӕм дзӕбидыр. Мӕ афтӕ фӕстагмӕ куыд загътай, афтӕ дынджыр дзӕбидыр кӕмдӕр амардта ӕмӕ йӕ куы рацӕйхаста, уӕд айнӕгӕй фӕбырыди ӕмӕ рахауди. Мӕ фыййӕуттӕ уым хызтой ӕмӕ йӕ федтой. Мӕ сӕм бацыдысты мӕ сын ӕфсӕнц ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сымах сиахс уыди. Мӕ, дам, йе фснайын дӕр сымахмӕ кӕсы. Мӕ ӕрбахастой мӕ уӕд чызг куырдуаты афӕдз бадти, куы-иу бафидыдтой, уӕд. Мӕ-иу цӕттӕ кодта лӕгӕн къахӕй сӕрмӕ йӕ дзаумӕттӕ иууылдӕр цухъайӕ, куырӕтӕй, дзабырӕй, худӕй. Мӕ йыл уыдон скодтой. Ӕмӕ йӕ мӕрдывӕрд куы ркодтой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хӕрзконд лӕппу уыдис мӕ, дам, чызгӕн дӕр ӕгъдаумӕ гӕсгӕ йӕ лӕг уыди, мӕ, дам, ӕфсӕрмы кӕндзӕн, мӕ, дам, ӕй бауадзӕм, мӕ, дам, лидер акӕуа. Ай рацыдысты, чызджы бауагътой уырдӕм. Ме йӕм куы ркастис, уӕд йӕ уый дӕр ӕй кӕд федта. Ӕмӕ йын йӕ хъама сласта, мӕ, дам, нӕ йӕ риуыл ӕрӕвӕрдта, мӕ йыл йӕ зӕрдӕйӕ йӕхи рыппӕрста. Амарди чызг дӕр. Мӕ сӕ иумӕ баныгӕдтой. Мӕ, дам, уӕдӕ хӕдзары нӕ уыдис. Чи уыди, уый бӕрӕг нӕ уыдис. Йӕ ном Ахмӕт хуынди. Мӕ, дам, цӕмӕй йӕ ном уӕддӕр ма фесӕфа. Мӕ, дам, йом Уыцы хӕхты цардис, мӕ, дам, ын хохы сӕр уыцы цырт самадтой, мӕнӕ дурӕй амад цырт. Мӕнӕ цуанӕттӕй мӕ чи зоны, уый уым куы сымбӕлы, уӕд исты куы рхауы дуртӕй, уӕд ӕй фӕстӕмӕ сывӕрынц. Мӕ афтӕмӕй баззади, ӕндӕр ӕвӕццӕн афонмӕ ныккалдаид, фӕлӕ йӕ фӕстӕмӕ нӕ йӕ уадзынц кӕлын. Диссаг сты, ӕвӕдза, ирон таурӕгъон бынтӕ. Уыцы цымыдисаг историон ӕрмӕг нын бакӕны ӕнусты дуӕрттӕ, срухс кӕны ивгъуыд заманты талынг къуымтӕ ӕмӕ раргом вӕййынц сӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Схонӕн сӕ ис сыгъдӕг арвы айдӕн, ӕмӕ уый фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хастой мӕлгъӕвзаг зӕриндзых куырыхон лӕгтӕ. Аив дзырдӕй дзы нывӕфтыд кодтой хъайтарты сгуыхтытӕ, нӕртон ӕгъдӕуттӕ, уӕздан хъуыдытӕ ӕмӕ ӕппӕтӕй ирон адӕмы ӕвӕджиауы фарн.